Woy, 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 woy. It is a blessing again. It's a blessing, it's a blessing, it's a blessing. Lord a God, and mi tell yuh this, it's a blessing, it's a blessing, it's a blessing. Yuh hear mi now? When yuh see blessing, yuh must just continue singing. Don't yuh stop from riding di riddim, because anything yuh seh, yuh know that's a blessing. It's a blessing, a blessing, a blessing. Yes, mi people, welcome again one more time, one more time pon dem. Yuh see, welcome back to di live, di live, di live, di live, di live encounter, my people. Jah Jah know, this is a blessing, a blessing, a blessing. I tell yuh that it is a blessing, a blessing, a blessing. And everything we do, we know that it is a blessing, a blessing, a blessing. Hear mi, people. It all good. It all good. It all good. It all good. Yeah, man. As mi a sing along and I seh, it is a blessing, my people. It is indeed, indeed a blessing. It is indeed a blessing, my people, because who can it be but the Almighty God keep yuh going, giving yuh good strength and energy, and keep yuh memory up to date, that yuh can remember pon things, yuh know? Yeah, man, Father God a di greatest. Di greatest man around is di Almighty himself, yuh see? Yeah, man. Father God, who can it be but di Almighty God? Yeah, man. As we all start, we will seh, "Yes, Father God, we give thanks and praise unto thee, the Most High, your God. We for everything that you have been doing to we, oh my God, doing to our people, doing to our nation, oh God, doing to everyone in the world, your blessing that you behold upon each and every one, oh my God. I thank you, oh Lord, for today. I thank you for this day, oh my God, that I can be here today and can give shout out to my people dem and say thank you in the name of the Almighty God. It is a blessing. It is a blessing. Yes, my people, give thanks and praise unto you. Today I have some nice things to come up with. I have some nice thing. I have some nice thing. I have some likkle social things. I have some likkle thing I want to talk about on YouTube too. And we have a likkle social issue inna Jamaica. Yeah. And yuh done know, tomorrow is election day in Jamaica, my people. Tomorrow, tomorrow, tomorrow. See? Tomorrow, no longer than tomorrow, my people. So, my people, it is a blessing to have you on my live. So big up unu self, my people. God bless unu every time fi join mi. Yuh see? So hear mi a seh, my people, we nah too reach out and hold on pon nothing right now. First of all, we want lick pon our YouTube. Our YouTube. Thank you, thank you. Yeah. One, first of all, thank you, Merch. Thank you, Merch. Yeah, first of all, we want to talk about our YouTube contenters, contenter dem, yuh see? Especially over there in Africa. Yeah, we see good things a gwaan over inna Africa. Yeah, man, respect we Don, respect Merch. We see good things a gwaan inna Africa, and trust mi, mi nah tell nuh lie, mi appreciate weh mi see a gwaan. Yuh see? Yeah, man. Mi see Iron Mara build up a house fi a lady weh call Grandma and her grandson Brian. And, well, so far, mi nah tell nuh lie, mi appreciate it, yuh see? And know seh, bwoy, mi give big shout out to di YouTuber dem. Mi give big shout out to di YouTuber dem weh support di thing. Yes, yeah. Big, big shout out to di YouTuber dem weh support di thing, my youth. Mi nah tell nuh lie. And mek dem have a nice, nice house. Yuh see? But, yuh know, mi have some likkle issue. Mi sit down and mi watch, and mi watch, and mi watch, and mi watch. But mi nuh really like seh things inna dem form deh still. But mi have some likkle issue. Yuh see? Yeah. Please like up di video for mi, please, my people, please. Cause mi tell yuh seh we have di big thing a come up. Yeah, fi about di politics, cause yuh know seh tomorrow election day. Yuh see? So, Like up the video in the meantime and subscribe, my people. Please, just do what you have to do, my people. Trust me. Yeah, as we a talk about that, my people. The issue what we are talking about now is Iamara and Grandma house, in which way I saw a little problem with the Grandma house and Iamara, because, you know, mi nuh know, but mi just feel a way, 'cause I see Grandma deh a hospital, you know, mi wish her all the best, she come out and she still nuh feel 100%, you see? But to how mi a look pon it, mi a seh, Mara fi pay more attention to Grandma. Yeah. Iamara fi pay more attention. Iamara deh pon the site. Yes, yuh agree, and him a build the house, and we appreciate that him a get weh fi build the house. But pay more attention to Grandma. You see? Grandma nuh look right. Grandma look saddish. Grandma look frettish. Grandma nuh look happy. Mi see Frisky a come down a try mek Grandma look happy, a try happy her up and, you know, Grandma nuh look happy. Grandma nuh look, just nuh look, you know, because mi nuh know. It's like, mi nuh know, like him nuh give Grandma money and seh, "Grandma, yuh hear mi? Eh, yuh hold it, yuh have money? Eh, hold it. And we a spend weh we a spend pon the house same way." So whatever money a come in, if a one send a money come and seh, "Bwoy, a give Grandma, give Grandma," don't hold on pon it. Give Grandma the money. You see mi? Give Grandma the money. See? Whatever money a come in fi the building, a come in fi the building. If a person send $100 and seh, "Grandma, fi Grandma, fi buy some food," give Grandma the $100, brah. Don't hold on pon the $100, brah. You see? And seh it a spend towards the house. People a send money towards the house. So if dem send a $50 and seh, "Give Grandma the $50," give Grandma the $50, brah. Mek she have money inna position, mek she feel like somebody. See? That is the only problem mi have, you know. Yuh nuh mek Grandma feel like somebody, dem and Brian. Like as we seh, bwoy, dem want money can buy anything dem want to and so forth. Yes, YouTube, people around the world are so gentle, are so kind, and so kind-hearted, and so lovely and wonderful that they are donating all these money to build Grandma somewhere reasonable for she to live. I appreciate it, see? But remember, Dan, Grandma want food inna her belly too. You see, if every day Grandma deh deh, yuh nah give her money fi seh, "Bwoy, Grandma, how yuh a cook today? Wah a cook today? Eh, cook some food, see some food yah." See? We done know seh site food a cook a fi the site. It nuh really, really fi Grandma come pon the site fi a get site food. See? When I seh, when she get likkle lunch, but want to when the site done and, yuh see mi? Night and Grandma want cook likkle dinner and so forth and so forth. My youth, but let Grandma have something in her pocket. That's all I am saying. See? Mi nah against yuh from what have you, yuh a do. 'Cause mi done know nobody nah go waste no time a do something weh dem nah benefit off a. See? We all know that. So everyone a try fi do weh dem haffi do, because there is something somewhere around where it benefit yuh too. See? So if a even views, yuh benefit. If a subscriber yuh get, yuh benefit. See? If yuh a get extra money, yuh benefit, brah. See? Mek Grandma have money inna fi her position too, that she can spend fi her money and feel good. See? Thank you, thank you, thank you for the like. Yeah. Mek Grandma have something. See? Inna her position. Give dem money inna fi dem position. If a one send $50 and seh, "Give Grandma the $50 deh," give her the $50, brah. Nuh bother talk bout yuh a spend it pon the house. Give her the $50. Grandma, somebody send $50 from yuh. Yuh know, she a feel good inna herself. See? But if somebody send a $10 come give Grandma, yuh nah give her. If somebody send $5 come give Grandma, yuh nah give her. If somebody send $20 come give her, yuh nah give her. If somebody send $100, yuh nah give her. It's going towards the house. It's going towards the house. Come on, bredren. We know seh whatsoever a do to the house, the money a send in fi do it because the people dem decide seh dem a fix the house fi Grandma. So if a person pon the side a send a dollar or two come gi grandma. But grandma get it, bruh. 'Cause everybody weh yuh see, mi tell yuh this one. Yuh see, all a who yuh see a send a dollar towards yuhself, buy this and do this towards yuh house, everybody know seh yuh a inherit something outta it same way. Because when yuh look pon a live now, and yuh seh, and yuh deh pon a live and a person seh, "Yeah, dem send $20, or dem send $30, dem send $50." Dat nah, dem nuh tell yuh seh dat a go towards di house. Dem just send a $50 to yuh. Or dem send a $20 'cause yuh deh pon live and do a grandma thing yuh a talk about. See? So basically, if a person seh, "Hey, give grandma da $20 deh, give grandma da $20, bruh. Give grandma da $20." See? Dat is dat pon deh so. And mi appreciate how mi see everybody a push out and a help. And mi see Brian a push out fi go a school, yuh know. Yeah, which is a good sign. Mi see yuh a build a wall, yuh a build a wall, yuh know. Mi appreciate dat. See? Memba fi grill di veranda. Memba to grill di veranda. See? Grill di veranda. Memba, grill di veranda, 'cause grilling di veranda is a good look. See? So mi nuh like fi see di veranda grill. So just do weh yuh haffi do, Don. See? And bless up and big up yuhself pon dat, pertaining towards dat. Yuh see, Don? And respect to you, my people. Yuh copy? Remember fi just like up di video. And if yuh haven't subscribed as yet to this channel, please just subscribe, okay? Yeah. Jamaica, Jamaica. Hear mi now. Dis name Jamaica, Jamaica. Inna Jamaica, mi deh siddung so. A relax and a look back pon di politics. A wonder what a gwaan tomorrow evening. A who a go win and becomes minister. Lord a God, this is Jamaica, Jamaica. Hear mi now, people. Who unu feel seh a go win election tomorrow? Who do you feel will win the election tomorrow, my people? Type in and mek mi know. Type it in and mek mi know, people. Who unu seh a go win the election tomorrow? Big, big election tomorrow. And mi seh big. And yuh a gwaan now. All a election weh a gwaan a Jamaica, all a election weh a gwaan a Jamaica, I never know seh none a dem nuh important like how dis one yah is that important. When mi hear dem a seh dis election is a very important election, a very special election for Jamaica, mi a seh, wow, mi never know. Mi never know, Don. Seriously, mi never know. Dem seh dis election, whosoever a prime minister for Jamaica will also be the chairperson for CONCACAF, so it name? Or the, what it name again? Who can remind me, please? Sorry. If any one of my viewers can remind me. I believe it's the chairperson for the Caribbean Court of Appeal. So I believe something like, I don't remember. Caribbean Court of something, something like so. Yeah. So what I am saying, this election is a very, very important election. But mi a look back pon some things, yuh know, mi a talk bout some things. See mi, mi feel it, mi struggle. And mi go through pressure fi da 9 year yah. Mi nah tell no lie, mi nah go round no corner. Yeah. Yuh see, running a country and you as a leader fi di country decide seh yuh a do good fi di people, but yuh see di people dem weh yuh have in position and who yuh have in high places, dem nah follow your footstep as a leader fi weh yuh intend fi do fi di people dem. Dem hear yuh seh yuh a do good fi di people dem, and dem go out and dem start twist di people dem mind, fucked up di people dem. See, fucked up di people dem, and mek di people dem feel like, as we seh, yuh nuh mean dem no good. See? And lot a things happen. See? So, here gwaan. Mi nuh really feel seh nobody really becomes prime minister inna Jamaica just through fi get rich stake. Mi nuh really feel so, God know. Mi feel to myself seh people becomes prime minister because dem cares about di Jamaica, our beautiful little island, and dem cares about our people dat born and grow yah, our Jamaica people dem. See? And yuh look at we fi know seh, bwoy, we have leaders weh seh we a lead, we a run we country, who we support, and deep down into the facts about everything, dem don't really cares about we, the people. It nuh nice. We want leader like Burkina Faso. We want leader weh cares about we Jamaican. We want Jamaican born blood leader. We want leader weh protect we. We want leader fi mek Jamaica go pon top a di map. We want leader fi mek Jamaica people dem rich. We want leader fi mek Jamaica mind dem explore. We want leader fi mek Jamaica people dem feel like a dem a di world. We want leader, good leader for our beautiful likkle island, Jamaica. Any party can be have a good leader. Any party can have a good leader. But if di people dem give yuh a chance to run dis country, and yuh do 9 year and dem decide seh dem a change, it's because dem don't feel yuh. Dem don't feel yuh. If dem remember, 2016, di people dem did seh all about Portia Simpson. 2016, I couldn't believe seh Portia Simpson lose. Remember dat? I cyaan believe seh Portia Simpson lose dat election. And if Portia Simpson win dat election 2016, did yuh know dat a Portia Simpson woulda be di leader up to today? Yeah, yeah. 2025 now, a she woulda lead. Yeah, man, fi real, man. But yuh very sad. It's so sad, yeah. It is so sad for mi to see all di PNP stalwart dem weh alive, weh involve inna di PNP party, and dat is still alive. It really enjoying fi see all di stalwart dem a push out, a come and a mek demself be praised amongst di people dem. Di people dem glad when dem see unu, but a one somebody di people dem nah seh, di people dat di people dem favourite. And dat is Mama P, Portia Simpson. If di people dem nah see Portia, di people dem a wonder wah a gwaan. Di people dem a see Omar Davies, dem a see Dr. Peter Phillips, dem a see Fenton Ferguson, dem a see everybody, but dem nah see Portia. And, well, di PNP seh dem party unify, unify than before, but wi nah see Portia, and wi nah see Lisa Hanna. Wi a see everybody else, but wi nah see dem two woman deh. And those was two popular, popularity, very popular inna di PNP party. Those two, Portia Simpson and Lisa Hanna, as two woman inna di party, they was two popular woman inna di party. And mi nuh really see dem now inna dis campaigning, election a tomorrow. And mi nuh see dem push out, so mi a wonder wah a gwaan. Seen? Di party unify. Isn't it di party unify? If di party is unify, I shoulda see all of these people. Everybody supposed to come out. If a even wheelchair she inna, come out and mek di people dem give a sounding alarm towards yuh, praise yuh, call yuh, because di people dem love yuh. Yuh see? So, dat was one a di ting weh mi see a gwaan, weh mi nuh really feel it. Mi nuh see Portia, and mi nuh know, but mi nuh feel it. Mi nuh feel it. But otherwise from dat, mi seh it gonna be a landslide victory, because I see di swing. I see di swing weh di country swing. 2016, mi never see di swing. And Portia lose. Mi never see no swing 2016. And Portia lose, but mi see di swing a now. Yeah. Di country deh swing heavily too. Heavy, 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 heavy. Di country swing heavy. Trust mi pon dat. And tomorrow, wi a go see di result a di poll. See? Yeah. But to mi, my comments pon dat is seh it is a landslide victory. Landslide victory for the People National Party. As I seh, dem a win bout 40, bout 40, bout 43 or bout 48. Yeah. But I don't check seh di Jamaica Labour Party will get 20 seat. I don't feel so. I don't feel seh dem a get 20 seat. See? So if anything, if dem get 20 seat, a 43. If dem a get 20 seat, yuh know seh a 40 much more. See? Alright. So, fi election tomorrow, people can tell mi, who do you think will win the election? We are not really indulging ourselves into politics, but yuh done know it is just a reform of social, it is a social well-being for us all. It is all our interest to see our country run, because no matter weh man inna country, no matter if yuh American and yuh a mek bag a money inna country, yuh waan see, yuh waan know seh yuh country a run good. Yuh a millionaire and yuh country nah run good, yuh nuh feel right. Yuh a go talk bout it, yuh see? And if yuh poor and yuh country nah run good, yuh a go talk bout it same way. So, di greatest thing right now wi waan fi see, wi waan fi see, wi waan fi see wi country a run good. Like up di live for mi, please and thank you. Give mi a like pon di live. And, well, yuh know seh there's a few things weh mi really waan talk bout. Otherwise, again, inna di same politics thing, because it is saying now that seh di politics now, di politics thing. Dem have three debate. Three debate dem have already. Three debate dem have, my people. Three debate. Three debate dem have, my people. Three debate. And I a tell yuh now, my people, mi listen to di three debate. Di debate wid Damion Crawford and three against three, dat debate, Damion Crawford dem tek it home. Dem beat Christopher Tufton. Christopher Tufton? No. Dem beat, wah him name? Samuda. Samuda. And di woman weh dem seh, but no, PNP win dat debate deh. Di second debate now wid Peter Bunting and Peter Bunting and Dayton Campbell. Dayton Campbell? Oh, di Minister of Finance to be. Yeah, dem win dat. Mr. Robinson, yeah. Dem win dat debate flying too. Yeah? Flying, flying, flying. And di debate now wid di leaders debate. Andrew let down himself. Oh, Andrew fi come pon a national TV and seh, birth certificate, if your birth certificate a Jamaican have, it do not signify seh he's a Jamaican. I never know when, I don't, up to now I still don't understand what dat really mean. My birth certificate do not signify seh dat I am a Jamaican. Wow. Mi a try wonder weh it mean. Yeah, mi a try wonder weh it really mean. If anybody can tell mi in di comments what dat mean when di CDR, Mr. Holness, seh dat our birth certificate, your birth certificate, do not signify seh dat you a citizen of dat country where the birth certificate is originated from. Wow. Dat look a way still. Trust mi. Look a way. But, yuh know, dat talk alone mek Jamaican gi him loses pon di debate. So actually, di debate, call it seh di People's National Party have win all three debate. All three debate. Di People National Party win all three debate. All three debate. So very sad. Very, very sad. And dem look like di party weh really tek fi dem manifesto, dem talking towards how dem a run di country, and everything just look more prompt. Everything just look more prompt. Like dem more serious. It's like dem come flying. Di man dem come flying like di man dem a seh, "Bwoy, yuh hear mi? Time come fi a change." Yeah. But, yuh know, as mi seh, di people dem is there to decide. And whatsoever decide di people dem decide, that is it. Either way, it is two party and it's only one can win. So it leave up to di people dem to decide who dem want fi run di country fi di next 5 year. But to my doubt weh mi have, my doubt weh mi have is like dis, di people dem a memba nuff tings bout dis, bout di present government. Di present government, people dem a memba nuff tings bout di Ruel Reid, Grace McLean, dem a memba whole heap a likkle ting, whole heap a likkle fraud ting weh gwaan inna di party, and it's like there wasn't no what I call, no integrity towards none a dem ting deh weh happen. Yeah. So it was sad. Yeah, it was sad fi know seh Yeah, man, sad fi know seh so many tings happen. And everything weh happen, Jamaican people feel it. Everything weh happen, Jamaican people feel it. When mi seh Jamaican people feel it, mi mean Jamaican people feel it. So, it's all about di people dem, a fi dem, man, a fi dem talk, a fi dem choice. Dem a do weh dem haffi do. Dem a do weh dem haffi do. But yuh know, as weh mi seh, mi see a landslide. Yeah, mi see a landslide. Patty and coco bread. Jamaican style, no? Patty and coco bread. Di people, a wah gwaan now? A wah gwaan, Donald Trump? When Donald Trump sick, sick like him a dead. People nuh can just type in fi mi. Who do yuh think will win general election? PNP or JLP? or Marky G, or Bro God. Who do you think will win the general election? Who do you think will win this general election? Remember, you know, people, tomorrow is election in Jamaica. Who do you think will win election, people? So people deh pon social media and see one incident come up inna Saint Thomas with Daryl Vaz. Di thing hit viral. Hit viral. Call di woman rich. Nah rich, yuh know. Di woman seh, "Yuh never give mi no, mi never tek no sardine and rice. Dem never give mi no money fi." It went viral, mi a tell yuh. Viral. But those are disrespect still, no? Not because yuh enter politics. Yuh know better more than people dem. And mi know seh if dem tek off a likkle youth out a ghetto and bring up inna politics, so dem start do di politics, dem come better more than dem people yah. Cause mi tell yuh, man, a yuh love fi yuh country, yuh know. If yuh nuh love yuh country, yuh cyaan build it up. Yuh haffi love yuh country fi do things fi yuh country, trust mi. I don't know. We just want a prime minister weh dem love Jamaica. Dem da DEAD fi Jamaica. To all dem love Jamaica, dem da DEAD fi Jamaica. Trust mi. Some people, dem see dem sure dem can get rich off a Jamaica, come have a money. Nuff a dem inna politics nah have nothing fi offer people, nothing. If yuh a join politics, a go inna politics and be servant to di people dem. servant, the people's servant. Yuh haffi be the people's servant. Yuh cyaan waan go inna politics and waan insult people and deal wid people certain way. No. B, get one a dem bottle fi mi now. Yeah? Get one a dem bottle out a di freezer fi mi now. Yeah, man. Yeah. Tomorrow is it? Want di juice dem? Yuh never tell mi yuh want dat. Oh. When people subscribe, subscribe. Subscribe to the channel, my people. If yuh never subscribe as yet, please go and subscribe. I'm gonna tell yuh, it's going to be a 48-15. 48-15. Remember, I'm telling the people, 48-15. My people, it's gonna be a landslide.